Okaasha Adapal Hafiz aka G-Face Shitɔbia Naa Nyaɣisi Yaangi Bilichini Bidibgi Bisiŋ Karisu, Gubili, Bimbirili ni Tɔrili. Annabi Nuhu ŋarim ka waɣiri yaa kuli pa Naa TV zuɣu yaa. Naa Gaafara ka a suhu paligi ka di ŋmanila a nyɛla konyuri chuɣu goli n yaa teei maa ka a baŋ ni din bala maa a bia, a nyaaŋa, a tuzo, a pɔhim zuɣusim Naa TV zuɣu ni yurigu ŋɔ maa a bi nya alaamanima kamani o chanimi ka ʒiri Annabi Yusufu Shifa biɛhiŋ biɛɣu ka di puuni nudirigu zuɣu ti gbubila Alkur'aani ni kun fayakunu nuzaa zuɣu ka ti gbubi kafuni ni ka naɣila ok di saɣiya NTV ka a gbubi maa yaa chɛ ka n teegi a ka a baŋ ni program maa di yili ŋuni din chana yes ka di be TV station shɛli din gahim NTV eeh no di yɛli di saɣiya di lɔrimi ka ti pa kpe. Batilli maa ti yɛn chɛlimi, ti yɛn chɛlimi. Yes, Melazin Food Spices n-ti pahi Marine Soaps Ghana, lala n-nyɛli ka eh, Mister Red Motors ni Lizzy Tomato Mix ka bɛ zaaha ka bɛ diri ariziki ka programu maa ka di kanna maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa Naawuni gaafara n yaa malila interview gahindili ni n-zaŋ ti a. Yes, lala interview ŋɔ maa Naawuni gaafara n na mini pun buɣisi n niŋ li saha shɛli n di daa niŋ anfaani pam mani ni ban wumdi yoma ni kantiŋ zaaha. Because binyɛr shɛŋa m-be biɛhigu puuni ka nyɛ talahi zaŋ ti ti, di nyɛla takahi zaŋ ti shɛba, ka nyɛ bumbɔrigu zaŋ ti shɛba, hal ti ni pa ʒi saha shɛli ŋɔ. Saha shɛli beni ka di daa ŋmanila kaman ka ninkura ni tooi yɛri ni kaman, Ɛɛm, di malila a ni yɛn saɣi shɛli ka ni tooi mali lala bini ŋɔ maa. But pumpɔŋ ŋuna, takahi maa yaɣiya, ka ninsal kam zaa ha mi pa mi takahi polo yɛtɔɣa ka n yɛri a maa. And ti ni pa paai zaamani shɛli ŋɔ maa, zaba yɛribu maa yaɣiya biɛhigu puuni. A gbaaya. Di zuɣu yi bi niŋ hankali ka ti zuhi so jiŋ tooni, ka bi vihi o viɛnyɛliŋga baŋ o daadiini baŋsim ni nyɛ shɛli. Naa Gaafuru ti zaŋ li yɛmi puhi Azafar wuntaŋ ni ka li karindi ka di yira. A gbaaya. A yɛla ka yi kabi yi jiŋli bee ka yi dol o ka ka jiŋli. Lala yɛtɔɣa ka n yɛra maa, for that matter, di mali bukaata ni ti yɛn yɛli di yɛtɔɣa ka ti nya ninvuɣ shɛb ban mali di baŋsim, ban be di puuni biɛɣu kulo, gbana ni saɣi ti shɛb kaman bɛ mali soli ni bɛ yɛli di yɛtɔɣa bee bɛ be di fukumsi polo bee bɛ be di tuma ni polo, di gba ti yɛn zaŋ ba ʒili TV zuɣu. Di yi niŋ ka a wum yɛtɔɣa maa ka a mali dihitabili ni achiika kaman a ni wumdi yɛtɔɣa shɛli maa, yɛlimaŋli yɛli di bahi bandi ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ. Naawuni gaafara shɛb zaŋ bɛ laala n-niŋ polo yɛtɔɣa puuni ka bɛ nya viya nti ŋmɛri salimiya. Dinnim maa yɛtɔɣa maa talahi nyɛli ni ti yɛrimi biɛhigu puuni n-nyɛ ti yɛn neei li sɔŋ shɛm ka ninsalinim niŋ anfaani. And for that matter, Hamdan Estate and Development Consultancy yuli ŋɔ maa n-dihi tabili ni ka tuuli m-bɔŋɔ ka a wumdi li. Ba di niŋ ka a na wum ni tuuli m-bɔŋɔ, bɛ nyɛla ofiisi shɛli din be ya ŋɔ ka be fukumsi puuni zaŋ jɛndi politi yɛtɔɣa. I maa di kɔhirimi bee di yɛn dami, i maa state land nyɛli, wula nyɛli, bɛ ni taai fɔhim ka a tooi baŋ a ni dari poli shɛli maa, ya ka di doya mii wula ka di yɛn niŋ. Bannim maa m-be fukumsi puuni, ka a mali dihitabili ni achiika ni a ni dari poli shɛli maa Naawuni gaafara naŋgbankpeeni ka di puuni bee yɛlimaŋli be di puuni yaa. Ok, eem, n tiɛha dini ka ti ku yɛn yɛli, dini ka di interview ka ti yɛn niŋ. Di zuɣu n ku yɛn deela taliŋ ka labina, ni labina Naawuni gaafara Alhaji Hamdan maŋmaŋ nyɛla ŋun be kpe n-ti pahi Mister Zakaria Paɣiyiɣisi m-bala maa n-tiɛha bana ku be lala office maa puuni ka lala tuma ŋɔ maa ka di tumda. Ti yi labina, ti yi ku di break maa ka labina, M mini ba pɔha n-yɛn yooi taba, ka ti nya nya ti ni yɛn neei yɛtɔɣa shɛm. Anfaani be program maa puuni pam. Yoma ka a bi mi kantiŋa, di chaŋ kantiŋa, chahi n-deei tali ŋɔ ni labina. Hello, good people of Ghana. This is Apsonic head office in Tamale here, and this is our agent, Mr. Red Inusa. He is a very trustable agent of Apsonic. He has been dealing business with us for more than 10 years. And if young people want to buy motor, can go to his shop. He also have a showroom in Tamale here. Maan va daŋ tooni ka ʒe viɛla kɔŋ zaashee ni yɛra shɛli ŋɔ nyɛla yuŋ saɣi bɔrili. A kpee yi ŋmaa ka di bara, nyin gba nyin ŋmaami ka di gari lala domi so m-bi nya. Ti ni piiri moto maŋa lɛbiri ti shɛhi ni diri ti maŋ maa, nyin gba yi chaŋ pii din gari ni ti diri a maŋa, bɔ n-yɛn niŋ? Yuuni ŋɔ ti ni fiɛbi tab motonima, ti ni gahim moto maŋa ka che toys. Domin pa wɔbigu bila n-nyɛ sooŋa. Absonic daŋ yɛla ka n yɛri a ŋɔ. Absonic motonima ŋɔ din leela wodum, guzuli bimbara. Absonic m-mali tuuli showroom Tamale zaa. Bɛ ni gbiri kpana zuya ni Mister Red bee Nakɔha Ʒee Enterprise. Ka ŋun kam yɛn doli Absonic motonima polo ŋuna, bɛ ni labi a vinvima ni. Moto maŋa, araha, biɛri, guzuli dina n-nyɛ Absonic motonima ŋɔ. Absonic daŋ maa motonima zooya pam, amaa ni yɛli a biɛla, dini n-nyɛ Absonic V5. Star, Beyond mini C5 din mi shɛli walijira la, ka m pirinim ŋɔ bɔri li pam. Hal bɛ yi du n-ʒini di zuɣu gba, bɛ shee bi tomi. Absonic moto kiyanim beni, alooba din nyɛ kom biɛn la, ni di balibu pam. Nir yi da Absonic moto ti sani, chira ata sunsuuni ka ti yɛn savisiri li tiri a yoli, domin di kpa tuɣim maŋa beni, ka di yi zaya ni ti. kpɛhili kpa tuɣili kam ka zonzo n-gili n-nyɛ li. Chira ata sunsuuni ka moto ŋɔ yi mali muɣisigu, a ni tooi labisina ka ti taɣi. Mister Red bee Nakɔha ʒee Enterprise sani n-tu ni a chaŋ nti yuli piigi a Absonic moto kam a ni bɔra ka bɛ niŋ din tu kamaata maa ti a. Domi Absonic tuma di zuɣu karili maa, bɛ saɣi ti la Mister Red bee Nakɔha ʒee Enterprise ni bɛ kɔhiri Absonic motonim ŋɔ n-tiri nir kam Dagbaŋ ŋɔ zaa. Mister Red bee Nakɔha ʒee sani maa ka a yi chaŋ, a ni lahi nya Benelli Motors. Ti gba kuli pali bɛ showroom maa. Cham ti yuli pari gahim. Bɛ lahi mali RFT 150 Mapuka, NNT 150, NNT 150 Sports ka di viɛli fini. To dini ka a ʒiya bara. Luciano gba beni pa saha kam bɔri li. TRK 251 dama a moto balibu kam balli Absonic motonim ŋɔ ni Benali motonim ŋɔ zaa Mister Red Shop maa ni. Mister Red Shop maa bela Waterworks. A yi chɔɣu polo sirigiri na n-yaɣi Ghana Water Regional Laboratory maa ka tuuri moto kɔhi so maa, to Mister Red shitɔɣu maa m-bala. A mi yi yi tiŋ puuni bee Water West sirigiri na, Mister Red shitɔɣu maa mini Feel Free baa maa kpala taba. Bɔhimi Mister Red shitɔɣu maa yɛla. O nambanima nyɛla 0243 137223 ni 020 6136 730. Kumdila buŋli jagbo ka shɛba mi kumdi guri gbaya Toma n-kumdi chaŋla Naawuni a kɔŋko. Toma nir yi sɔŋdi n nandi a nyaaŋa, a gba kpaŋla amaŋ ka a nandi a tooni. N ninkurigu ŋɔ daa yɛli ma ni daadam yi beni ti me yili, ni di lan mi yihi dunia takahi pirigili. To zuŋɔ, Hamdan Estate Development and Consultancy nim yina ni bɛ ti sɔŋ a ka a yihi dunia takahi pirigili maa. M mi ni sokam mali nia ni o me o dintoli yili, amaa polo bi lahi shihira bɛ di ti yɛri siminti. Di zuɣu fɔŋ pala pala shɛŋa bɛ ni na yihiri pali ti la, ka a yi bɔri polo nimaani ka ka laɣiri din ni tooi yo di zaa. Nyin kamina ti yom biɛla biɛla tiri Hamdan Estate Development and Consultancy nima, a yi ti yo naai ka bɛ niŋ a gbana maa yɛlli kam zaasa zaŋ ti a. Aai, ŋɔ din yaa pala fɔŋ bihi n-yɛn zaŋ niriba bo bɛ maŋa. Hamdan Estate Development and Consultancy nyɛla bɛ ni registi company shɛli under the Business Registration Act, 1962, No. 151. Di zuɣu kamina ti sɔŋmi biɛla biɛla bɛ sani ka bɛ ti zaŋ a polo gbana ti a ka di niŋ a lahiʒibisi. N daa pun yɛla ya bi niŋla site plan n niŋdi cadastral plan ban yɛn niŋ 99 year lease ban mali polo ka bɔri surveyor nima ban mali polo ka yɛn plan li ŋun yɛn confirm allocation letter ŋun bɔri polo ni o da bee ŋun bɔri yili ni o da bee ŋun yɛn kuhi o yili. Hamdan Estate Development and Consultancy nim tuma ni nyɛ shɛli m bala ka yina ni lala so palli ŋɔ ŋun di naan ku tooi ka laɣiri da polo o gba pa tooi nyɛ o dintoli polo pumpɔŋɔ mɛ yili. Hamdan Estate Development and Consultancy nim bela Kanvili. Bɛ mini Wɔbigu paati patala baɣila taba. Bɛ tumdila biɛɣu kam hali alahiri dali gba. Yɛtɔɣ shɛli yi bi neei ti a, bolim ba 0209 77 79 72 ni 0540 52 62 63. A ni tooi lahi boli 0503 33 33 17. Niriba ŋɔ yimina ni bɛ ti nani ti nyaaŋa, to ti gba nanimi ti tooni. Tali pa Naawuni, o di nyɛ Naawuni to ti naan ku lahi be. Ni ya ni Yasaya ni bi pii maa ni o kuhi Yasaya o aah ok n tum taali Yasaya dede bee nyɛ ya alright ni puhi ka paɣa pa ban na ku niŋ yɛda zaŋ ti NTV ŋɔ maa and again chɛ ka m mini a zaa ha ka ti puhi ka paɣa mi Nazin Food Spices lala n nyɛli ka m bɔri ni n puhi ka paɣa mi Nazin Food Spices ni Lizzy Tomato Mix n ti pahi Mister Red Motors ni Marie Stopes Ghana man pun ti a tibili yi ti malila interview and interview ŋɔ maa Ni ni suhi a ni a zaŋ ma a hankali ti ti pam, ka ti nya nya ti ni yɛn niŋ anfaani shɛli yaa. Hamdan Estate and Development Consultants ŋɔ maa bana m-be fukumsi puuni m-mali saawara ni poli ti kɔhibu bee di dabu din ku yɛn niŋ shɛm ka a da polo ka di mali dihitabili ni achiika kamani a ni dari binshɛɣu ŋɔ maa yɛlta be di puuni, gabbu ka di puuni, naŋgbankpeeni ka di puuni, hali n yi mali yikpɛrilana so ka ŋun be ya ŋɔ ka ya ni niŋ o ni ŋun darila naŋgbankpeeni poli ti ni ŋun O Naawuni, yaa nyɛ alahichi shɛba bɛn din ka bɛ dara. Di tooi bela ti ni yɛli di yɛtɔɣa, o ku mali Naawuni ku ti o yiko ka o ku bɔri ka o mali yaa, ka nir ku nyɛ naŋgbankpeeni polo ni ŋuni n-dari li. Di ti ka o nya shɛli ka o mali yaa nayili, o mali yaa kootu ni o mali yaa police station ni o gabi yi. Ti ban ka yaa nayili maa. Ka lala politi ka ti bɔra, lala politi ka Alhaji mi kɔhira. Yes, man pun yɛla yi Alhaji Hamdan n-ti pahi Mister Zakaria paɣayɔɣisi m-bala maa n-ti a banim nyɛ kpambi zaŋ ti lala office ŋɔ maa yaa. Alhaji, Naa n-deei suhigu, yi mali haba yaha. Mister Zak, ka office maa be wula? Alaafee beni boo? Eh, ma eh, m mini a di mɔya ti na malila ti fiila shɛli, ma ti na bi di li naai. Laa. A chaɣ ti yɛli ti ni daa mi ti girl la. Ti sabinli ŋun bia la bee na ku chɛli di gba zali. Ah, okay. Alright. Alhaji zuŋɔ interview ŋɔ maa, I mean, ti na mini pun niŋ di ŋmali and recommendations daa yina yoma ni kantiŋa hali silimiin tiŋsi niriba daa call ma especially di ŋmanila ti daa educate niriba on bɛ ni booni binshɛɣu polo. I mean, ti ku minila kaman a. A ku mali yiko ka bɛ kɔhiri polo ka a da a dam maa, a bini m-bala maa, din kuli nyɛ shɛli kam zaa ha. Documentation wise, gbana din wuhiri kaman a polo m-bala maa, a ni mali soli ni a zaŋ lala polo maa ku bukaata shɛli saha di ni simsi ni a niŋ di puuni. Dinnim maa zaa ha yɛtɔɣa ni daa yina puuni, di daa niŋ niriba lahiʒibisi pam. Alahaji, n ni daa ku bɔrimi ni ti pili din ŋuna pɔi ka n naan kana to a consultancy maa maŋmaŋa and what you stands for n zani ti binshɛɣu ka a ti na kpe di puuni Alahaji. Ti mali politi ka bɛ ni polo nyɛla different types. A yi kana ti lihi m puhiya pam ka paɣi NTV di kpamba ni di tumtumdiba zaaha saha shɛli yi nya n-ti ti ni ti kana ti deei m-baŋsi ti ma bihi ŋɔ maa zaŋ chaŋ tiŋgbana yɛtɔɣa polo. A yi kana ti lihi politi, di pirila siɣim buyi. Ti malila ti ni booni poli shɛli ka di booni li state land. Gomnanti ni su poli shɛŋa m-bala. Gomnanti mi bi su li maa ka di nyɛla o gba ku malila o zuɣu tiŋgbani, nanim maa sani ka o deei li. Din chɛ ka bɛ boli li state land maa. Di zuɣu a yi paai lala politi maa ŋun ka bɔri li shee a nyɛla di state. Ban su state properties maa ka bɛ naan release li n-ti a. Ti malila state land ka che skin land. Skin land maa n-nyɛ nanim ni su tiŋgbani shɛli maa. Amaa ti ni kuli be shɛŋa ŋɔ ŋun zaaha nanim su di zaaha. Gomnanti ŋun ka tiŋgbani luɣ shɛli polo m-pahila o yɛn nya tiŋgbani shee o mini nanim maa n-kana nti zaŋ bɛ kpalanzuya gbuni taba. Ka bɛ ŋmaai tiŋgbani maa zaŋ ti o, ka o zaŋ li ku o bukaata. Dinzuɣu o yi ti bi lahi bɔri li, ka nanim maa bɔri li, shee ka bɛ lahi ʒinimi n-tɔɣisi ni daa deei polo tiŋgbani yaha ka zaŋ ni n-zaŋ li ku bukaata shɛli la, di bi lahi n-chaŋ ni bɔri li shɛm. Dinzuɣu deei ya yi bini, ka nanim maa naan tooi lahi deei li n-zaŋ li ku bukaata shɛli bɛ ni bɔra. Dinzuɣu ti malila state land ni skin land. Skin land nyɛ nanim ni ku su shɛli ka a ni tooi da ka bɛ ti a nayili gbaŋ. Amaa state land ŋuna a yi bɔri li shee a chaŋla Lands Commission. Ka Lands Commission nti naan ti a a ti fiili form shɛŋa ka bɛ naan ti a allocation maa ka wuhi a ni yɛn yo shɛm. Oh ok alright so ti ni ni nya nya ehm di dibaayi ŋɔ maa o ni ni land especially ti yɛn ni skin lands ŋɔ maa ehm ti nani ŋɔ maa ni mali fukumsi ni pɔi shɛŋa ka di ŋmanila kamani ehm bani mali yiko ni bɛ tooi zaŋ ti a. Bɛ ni bi suhira polo ni bɛ dara bee bɛ dara bu? Bɛ bi dari polo. Oh ok so ehe so a ti bɔri polo ni a suhi. Ni a suhi. What's the procedure involved? So dini mini so dini ka a ni tooi kpuɣi polo ka mi kamani a polo ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ nangban kpeeni ka di puuni? Tɔ m paɣiya. Di yi niŋ ka a yi bɔri ʒishee ni a ʒini yɛrila polo. Tɔ. A yi bɔri polo, a yɛn kpuɣila soli bee napɔŋ n-chaŋ nayili. Ŋun su tiŋgbani maa, a ni bɔri li ni a ʒini luɣ shɛli polo maa, ŋun su li, din be so fukumsi ni, ka a chaŋ ti paag o n-yɛl o, N-nya a ni bɔri ʒishee ni a ʒini shɛm. Ka o naan wuh a, o gba mal o bihi, dama o mali karachinima, ka bɛ naan yɛl o, Tɔ zaŋya zaɣila chaŋ ti daa maa ha bɛ ni daa niŋdi shɛm. A yi bɔri ʒishee ni a ʒini lala, a yɛn chaŋmi ti paai ba ka bo guli. Guli din saha guli. Pumpɔŋɔ din ka ti mali booni kɔhibu maa. A yi bo guli din saha guli n-chaŋ nayili ti puhi, ka yɛl a ni bɔri ʒishee shɛm, ka bɛ naan wuh a, Naa Yaakaza bee kpambali Yaakaza zaŋ o chaŋ ti wuhi nti nya o ni bɔri luɣ shɛli polo maa, o yi nya li ka di niŋ o viɛlim, ka o deei o labina ka ti mali biɛhigu maa zaŋ ti o ka o ʒini. Amaa ti ni ʒiya saha shɛli maa ŋuna n-tɛha a yi ku chaŋ political kɔbu kuli pala daani ka di yaa yɛri la, domi a kuli lahi gili luɣili kam sambɔri ni n-sami politi kɔhirimi. Amaa a yi kana ti lihi zalikpana puni, constitution puni, polo bi kɔhira, bɛ suhirila polo. Suhibu maa n-nyɛ a ni yi zaŋ guli zaŋ chaŋ nayili ka naa ti naan ti a ʒishee maa. Din ka ti boli leasing la. So a yi kana ti lihi, a yi chaŋ Lands Commission gba naa ti ni bɛn yɛn ni leasing bɛ yɛn lease la document zaŋ ti a. Di saha bɛ yɛn haai li mi zaŋ ti a. Di wuhirila ni polo ku tooi da. Bɛ haayiri li mi tiri a. Dinzuɣu a yi liɣiri wula ka a yi yo n-ti naa bee o secretary bee o bia ka di nyɛla polo yaa ka za ka a dara, aai a bi dari li mi maa, a suhiri li mi maa. To a mi lahi kana ti lihi pɔi ka a naan tooi nya lala polo maa, a yi chaŋ nayili maa ka bɛ zaŋ a chaŋ ti wuhi tiŋgbani shɛli a ni bɔri maa, ka a suhu gbaai li ka a bo guli maa zaŋ ti, ka bɛ ti a ka naan ti a ti booni binshɛɣu allocation letter. Allocation letter maa n-nyɛ nayili gbaŋ maa. So yɛn suhila zama kpɛŋ ŋɔ, a yi chaŋ nayili ka bɛ ti ti a allocation letter. A mi karim bee a bi mi? Nyin dim suɣulo, nyin kpaŋ maa maŋ ka a zaŋ ti ŋun mi karim. A bia ŋun chaŋ shikuru bee ŋun karachi so ŋun baɣa ka bɛ lihi allocation letter maa sabbu kam din be di puuni chɛ ka bɛ karim li wuhi a. Ti ni yi kuli dihila allocation letter maa ka kuli lihi naa ni dihi o nuu ka o secretary sani la, ti ni kuli lihiri shɛli zaa m-bala. Yɛltɔɣa shɛŋa din sabiri niŋ din be gbaŋ maa ni maa zaa, di zaa niŋla talahi. Di wuhiri a mi tuuli a yi deegi gbaŋ maa ka yɛn zaŋ li kpe luɣ shɛli polo. A yi deei gbaŋ maa fukumsi shɛli din ʒi di zuɣu. A yi deei gbaŋ maa din tu ni a niŋ shɛm. Yuma a lan tu ni a gbubi gbaŋ maa. Di nim maa zaaha bela gbaŋ maa puuni. Dinzuɣu ŋunkam yi mali allocation letter, di zaŋ li niŋ a dufɛli lɔŋ ni n-du n-do di zuɣu. Kpaŋ maa maŋ ka a zaŋ ti ŋun mi karim, ka bɛ karim li ka lɛbigi li zaŋ ti a a yɛltɔɣa puuni. Di saha a ni mi fukumsi shɛli din gbubi tiŋgbani maa, ka a deei a be di ni maa. Di zuɣu a yi kana ti lihi, ti malila tiŋgbana maa di mi gba pula siɣimbu shɛm. N yɛli yɛli puli siɣimbu shɛm maa bi yila shɛli. Ti malila commercial plot, ka mali industrial plot, ka mali residential. Residential maa n-nyɛ tiŋ kamani ti ni kuli me biɛhisi shee la. A nya polo ka tooi me a duri ayi duri ata din kuli yɛn chɛ ka a zuɣu n-tabili tiŋ viɛnyɛla. Commercial maa mi nyɛ di yi niŋ ka a yi bɔrila feera duu kamani a yili Petro Shell, Hotel, din nim maa n-nyɛ commercial plot maa. Dinzuɣu a yi deei din ŋuna daabiligu n-tuma ka a yɛn zaŋ tum tum. Ka naan mali binshɛɣu ti ni booli industrial plot. Industrial plot maa din nyɛla kamani a yili tabibi binyahiri malibu shee, lɔranim malibu shee, fitanim ʒi shee, lala binyahiri maa zaaha din nim ka ti boli industrial plot maa. So a yi kana ti lihi, ti lahi malila binshɛɣu ka ti booni li mixed use. Mixed use kamani yi di yi duu ŋɔ ni kuli ʒiya ŋɔ, ti ni tooi boli li mixed use. Tɔ di nyɛla daabiligu tuma ka ya gbɛbu gbigbɛri lahi be di puuni, di saha mixed use m-bala. Tɔ di mi kana a yi kana ti lihi di constitution maa puuni, di mi gba zali kpana di bela di kɔŋko. Ka naan che ya gbɛbu. Ya gbɛbu maa ŋuna din kuli nyɛla a yi kuli chaŋ naa sani ti suhi li bee n-ti a la yuun kɔbigi yinka, 99 year lease, din ka ti boli lease maa. Di mi nyɛ commercial ka bɛ ti a 50 years. Di mi nyɛ industrial lala n-nyɛ di gba 50 years maa ka bɛ tira. Dinzuɣu politi maa ni kpe tab shɛm chaŋ m-bala. Wow ok man pun nyɛla a yiɣisibu program maa anfaani beni ka a yɛn ti pam yes not hali ti ni na kuli bi yɛli about alahaji ni zani ti tuun shɛli maa a di shɛhira kaman o yɛn yɛla o ni tumdi tuun shɛli a mi ni kaman ka ʒini shikuru zaŋ kpe di puuni so biɛhi ni o ba yi kpɛrila ni di nam ka di ku golim golim ka o ti leei poli kɔhira bee bari n-daa sɔŋ ka naa di zaa m-bala ka o yɛli poli kɔhira. N je ni yɛri li gba, di yɛri di zuɣu so mila ŋun ka o yɛri o. Alright, chɛ a nadi Alhaji Shikari Suha ka na labila paɣa yɔ sani ka ti nya nya. Pumpɔŋɔ, shaawara beni ka yi establish office. I mean, Hali yi di mali lala baŋsim ŋɔ maa ka di bi zaŋ li yi o office ni sɔŋ ma bilim din be ya ŋɔ ka ti nyari fɔhim zaŋ jɛndi o ni ni plot. I mean, ti gba naa ti yaanima naa ku chɛ ya gba because anfaani beni pam ka ti dira and Alhaji ni labi na a sani but a secret maa nyɛla di ŋmanila kaman ban be nyɔŋ ni polo ban pun niŋ ban pun mali fɔhim zaŋ jɛndi polo yɛtɔɣa. N hali ya ŋɔ di di ninkura pam ban daa ku gbubi ariziki kaman ban daa mali zaashɛhi ka niŋ m baɣa ka ni polo yɛtɔɣa ka kambɔnsi ban pun mali lala fɔhim maa di takahi di niriba pam. Yes, Pius, an kana ka ti lihi office maa. Eem, pumpɔŋɔ Hamdan Estate and Development Consultancy maa na ku yɛli ma briefly how long ka yi be in operation? Tiŋa Hamdan Estate Development and Consultancy din ku pili operate ti 4 years n-ku chana. 4 years m-bɔŋɔ. Kamisi July 2018 ka ti pili. Okay, very well. 4 years m-bɔŋɔ maa. So 4 years maa, a lihiri kaman within the 4 years maa, a ni tooi yɛli ti kaman area shɛli din ku niŋ very well established ka di polo yɛltɔɣa, I mean di surveying mini lala binyɛra maa ka i ku niŋli viɛnyɛliŋga. Well, within lala 4 years ŋɔ maa, ti tuma kaahirila luɣili kam din be Dagbaŋ ŋɔ. To amaa kaman a ni bɔri shɛm ŋɔ, ti plani bee ti niŋ ti tum tuma maa luɣ shɛli polo kaman Yendi Road, Savelugu polo, nti pahi Saliga Road. So tiŋgbana galisiya ka ti niŋ li, ka di mi zaaha ka ti sokam zaaha kana ŋun bɔri kam ka kana ka o. Ti tooi baŋ ka di nyɛ genuinely o zaŋli kpe luɣili kam, nangban kpeeni beni beni because ti make la sure kafin ka ti ti niŋ lala binshɛɣu kam shee ti paasi through ninvuɣu shɛba din simsi ni di paasi ka a ti ti sokam polo ka o zuɣu zaa ti ka dahin shɛli kam yɛltɔɣa. Ok alright di niŋ ka m bɔri kaman like ka m bɔri polo ni n da just just let's just make it ka m bɔri polo ni n da wula ka n yɛn niŋ? Ka a bɔri polo ni a da. Din simsi shɛm ka ti suhiri niriba sahakam. Di dii bi simsi ka a dii chaŋ ka so ti dii yɛli a mini kɔhira polo di gbaŋ bɔŋɔ ka a dii deei li ka dii bo laɣiri ti o. Ka a dii ti ʒiri a na ka a yɛn zaŋdi a zuɣu ni bia pam. Di simsi ni a niŋ binshɛɣu ti ni booni inquiries la. Chɛ a niŋ inquiries di baŋdiba sani kaman neetinima. A mi n-nyɛla polo ŋɔ ni n-da. Di mi dola zaa la. Di document m-bɔŋɔ. So ka ti lihi li di ni simsi shɛm bee ti vihi li di ni nyɛ shɛm ka ti yɛl a yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Ti tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Ti yi yɛl a, a yi wum, a mi bi wum ti ni yɛl a din simsi shɛm. Shee ka a ni enquiries pɔi from us bee luɣili kam din simsi ni a chaŋ ti niŋ enquiries. So shee ka a niŋ li, ti di a yi niŋ li ka a So hali di nyɛla kaman a yi kpɛrila na bee a ma bia bee ka o kɔya o polo ka bɛ kɔhira. Ka a chaŋ ka bɛ zaŋ gbana wuhi a, ka a shiri mi kaman plot maa namba m-bɔŋɔ, hal di gba di na kul bi simsi ni a di a kahi shili ti ka deei gbana na. So a ni tooi gbubi gbana ka ka polo? Yes. Wow. A ni tooi gbubi gbana ka ka polo. Wow. N ni yɛli shɛm maa, bee a ni tooi gbubi gbana ka niriba ayi pahi n-lahi gbubi gbana, lala gbana maa noo ka di nyɛ nyin dalila zuŋɔ zuŋɔ ka gbubi gbana, a shi suŋ n-guli li kaman di yuma anahi polo. A bi vihi viɛnyɛliŋga. A bi vihi viɛnyɛliŋga. Bee a bi malila ban simsi ni a mali shɛba saawara. Ka ti da yɛli. Nyɛ gbaŋ maa ka di binshɛɣu ka n tabili maa, nyin kpuɣimi ka a lihi ka pilli maa di zuɣu taba, nyin kpuɣimi ni di yɛn dini maa shee din tooi kpuɣi la. A shee yɛli je. A shee ka a vihi pɔi. Ok, what about change of ownership? I niŋdi li office maa puuni, maybe n da polo so sani. Yes. Ka bɔri ni n transfer it into my name. Change of ownership ti niŋdi li. Ok. Ka di mi mali a di pula buyi. Ok. Ti mali change of ownership shɛli High Court affidavit beni. Very well. Ka chɛ true nanim maa. Ok. Ka chɛ luɣi shɛli polo ti yi ku bɔri ni kamani di niŋ authentic viɛnyɛliŋga kamani dee ti tuma ŋɔ, di niŋla dibayi maa zaa ha. Wow. Din saha di ti ʒila kpe kootu ni binshɛɣu kam, kootu mali di shɛhira. Ok. Bɛ labisila nayili, nayili yɛn mali di shɛhira. Wow. Di zuɣu ti niŋdila lala binyɛhiri maa zaa ha nti laɣim ni bi niŋda. A yi kana ti yɛn wuhi a din pu buyi shɛli m-bɔŋɔ, amaa di simsi ka ti niŋ ŋ-ŋɔ. Din saha di ti kpe luɣili kam. Ok. Ti mi yɛn niŋ li nyɛ ŋun kɔhi ti shee ti nya ŋun kɔhi daa maa. Okay. Bee a ni dari so sani maa, shee ka yi zaa ha ʒini. Okay. Ka o saɣi ti, Ɛɛn, mani n-shiri kɔhiri tiri zaɣa la, ka ti naan yɛn baŋ ti ni yɛn niŋ li shɛm. Ti ni niŋdi li shɛm. I mean that's a very great consultation work yi niŋdi nimaani maa. Ɛɛm, pɔi, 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 ɛɛ, Alhaji bɔri ni o chaɣ na kana, pɔi ka a na yɛn, a naan ŋmaligi a TV maa, na yɛli ma location maa ka ti nya nya, so that I will be very sure ti ni yɛn bo n-nyɛ ya shɛli polo A yi bɔri ni a nya Hamdan Estate Development and Consultancy, ti bela Kanvili. Okay. Bus stop. Naam. A yi town ŋɔ polo chana, a yi yaɣi do Nima. Okay. A nuzaa zuɣu. Naam. A ni nya ka buŋ tia saya. Very well. Ti office maa be nimaani. Okay. A mi yila Savelugu polo kana bee Boliga polo. Naam. A yi ti yaɣi BCI. Okay. N yaɣi B5 company la. A nudirigu zuɣu. Okay. A ni lahi nya office maa ni be nimaani. All right. Palli maa noli ka di Palli maa noli ka di ku tabi. Okay. Di niŋ ka a be yoma bee kantiŋa, a yi lihira, a ni tooi lihi nya nya ti screen maa zuɣu, a ni nya numbers ni paya. Di niŋ ka a mali any yɛlimuɣisirili zaŋ jɛndi ti ni diri fiila shɛli ŋɔ maa zaa ha, a ni tooi boli lala nambanima ŋɔ maa ka di bo kahigibu n-zaŋ ti a program ŋɔ maa zuɣu. Hali di yi nyɛla kamani a bɔrila polo bee a bɔrila di yɛli shɛli ni a niŋ, ti ni tooi nya li. N na ku be a zuɣu, Mister Pius, ka ti nya nya di pa shɛli shɛba beni o malila o yili ka bɔri ni o kɔhi o ŋuni n-di o polo m-pi mi o yili maa. What about that one? Bee polo yɛtɔɣa kɔŋko ni ka yi ku be? Din ni maa zaa ha ti niŋdi li. Yi be di puuni. Di zuɣu n-chɛ ka ti ni estate. Okay. Di tiŋgbani din na din yɛn pili shɛm hali ni din ti mɛ zani shɛm di zaa ti be din ni. Kaman di nyɛla hali a yi mali polo gba na kɔhi a ni zaŋ na shee ti mi viɛha ka chaŋ tiŋgbani maa ni ti viɛli nti ku baŋ di yɛlimaŋli m-bɔŋɔ nyini n-shiri nyɛ yɛlimaŋli lana ka ti deei sɔŋ ka pili di makɛtibu so yi ti yi polo. Hali gba tiŋ mini deei so bini sɔŋ ka o gba zaa moli ma. Di ti nyɛla kaman di o nyɛla so ka o kana nti yɛli. Yili mi gba ka a yi lahi mali li ka lahi bɔri ni di ti kɔhi bee a ka bɔri ni a yihi li, a ni tooi kana ka ti lahi vihi li ti ni doli a chaŋ ti nya di ni nyɛ shɛm n-vihi n-nya di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm ka ti market li sɔŋ Naawuni yu ka di kɔhi ka yi ti niŋdi li shɛm. Alright, Chɛ a labina Alhaji sani ka ti nya nya. Yes, bacha ka n teei gaa ni din chani ka a gbubi ma NTV ka a ku lihiri ma nangbankpeeni ka di puuni and program ŋɔ maa mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ti zaŋdila program ŋɔ maa tiri a na because n tooi nya ka ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ di galisiya pam. Zaamani ŋɔ, I mean, hali shɛba beni a ni lihiri ni so ku fa Naa zuɣu ka o ti zurimi. A ni lihiri ni so ku gaba ka o ti gabira. Niriba pam niŋ hallaka pam polo yɛtɔɣa puuni bee yili polo ni. Ti mi ni takahi bini n-nyɛ li, and takahi mi kam zaaha ka a yɛn yihi li ka bi maagi a maŋa, to a gabbu shee m-bala. Because ŋun kam zaaha yɛn engage a maa, o mi ni a niŋla desperate. O mi ni a bɔrimi ni a yihi takahi maa, di zuɣu o ni yɛn yɛn gbaagi a bee o ni yɛn gabi a nimaani, di bi tooi. Ti mi ni ʒi zaama shɛli ŋun ŋun yɛn gabi a paa ka gabi a viɛnyɛliŋga nyɛla a nini ni tiɣi so a ni tɛhiri ni kaman o ku saɣi niŋ li la, to ŋun ni ti niŋdi din gari li la. Di zuɣu di mali bukaata ni a yɛn yihila a takahi maa ni a liɣiri polo ka a yɛn da bee yili ka a yɛn da, ka a vihi ka di mali dihitabili kaman n laɣiri ŋɔ ni yɛn zaŋ li niŋ bini yaakazani ŋɔ dɛde n-nyɛ li. N di shɛhira ka shɛba da poli ti ka bɛ nyɛvuya ti nyari salim, ka o pa yi yɛya, hal polo mi o bi lahi bɔra. O liɣiri, o waligu, o wahala, o lahi je o daalaafee zuɣu ka o pa kum na ʒaamani ŋɔ ka tiŋ shɛli ya ŋɔ. Di zuɣu dinnim maa zaa ha a bi daŋ mali shaawara bee a bi kpe din simsi ni a kpe shɛb polo ka yɛlimaŋli beni. Di zuɣu ka n zaŋdi Hamdan Estate and Development Consultancy saawara zaŋdi tiri a maa ya Alhaji n-labi na a sani ka ti nya nya pumpɔŋɔ Alhaj. Eem, ti tooi nya, ti tooi nya ka di zooi pam alahaji, ka eem, poli kɔhiriba pa galisiya pam. A mi di malila eem, from constitution, di mali auctority shɛli a ni ni tooi mala pɔi ka ni tooi involve in polo kɔhibu bee oh no, a dee a ba n-di nam bee a yikpɛrilan ba n-nyɛ naa bee a ku malila a polo bee no, a ku nyari so niŋla signboard, so yuula office, so niŋla ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ, lala n-ku nyɛli, bɛ ku kɔhirila politi. Fukumsi beni din wuhiri ni kaman di mali ni a paai za shɛli bee a mali shɛhira gban shɛli ka naan tooi kpe politi kɔhibu yɛtɔɣa ni. To, m pahiya pam. Fukumsi be din ni. Ka fukumsi maa nyɛla pɔi ka a yɛn tooi n-tum lala tuma. Baa niŋ a bi mi politi yɛltɔɣa. Maa pumpɔŋɔ hali di laɣinamdiba ŋɔ zaa maa zaa malila certificate nima. So di yi niŋ ka a yi mali certificate a yi chaŋ GRA nti m bo lala di certificate maa bɛ ni tooi di n ti a soli ka a tooi niŋ a daabiligu ni nyɛ shɛli. But ti ni niŋdi maa ti mali di shɛhira gbaŋ. Ka daa tom mi di tuma. Domi ti kubili yuui di puuni n-tɛha ti paai yuun pishi di puuni. Dinzuɣu tinim gba ni ku mali di hankali shɛli maa, ti dihi tabili ni ti zaŋ ti nir kam zaa ha ŋun tooi zaŋ li ku bukaata. Dinzuɣu di mali zalikpana, ka zalikpana maa mi ka zaa ha mi n-doli li. Domi a yi kana ti lihi palikahiriba maa bi pa yaɣiya pam. Ban ku kɔhiri paliti bɛ yaɣiya. Din mi chɛ ka gabu maa yoli maa, domi a yi ku ŋmani zani soli zuɣu gbaag o n-kɔhi a polo zaŋ zaŋ ti o, n-tɛha problem yi ti be di zuɣu, a ku mi a yɛn deei n-gbaag o luɣ shɛli polo. Di ku ŋmanila a yi chaŋ deei Kumasi ti da di nɛma deei ziliji naba zuɣu. No test ka a da maa. A da no test. Ka ya. Di yi ti deei, di yi ti bi viɛla maa ku deei, a ku mi a yɛn labi. A mi nya ŋun kɔhi ti a gba ba ni a ti lahi tɛsi. To lala n-nyɛ politi maa gba. Dinzuɣu pɔi ka a yɛn da polo. Din mali bukaata ni a vihili viɛnyɛliŋga. Miri ka a dali yuŋ. Polo bi dari yuŋ. A mi ka a chɛ, miri ka a chɛ ka nir yɛn tiri wahu polo ka zaŋ katiŋ ka tiri wahu bee ka pii kuɣili. Di wuhi nyaaŋa a ku gili li. Polo maa n-doya maa. Di bi dari polo la. Ka a kuli doli o nti nya pila maa. Ka bɔhi o block maa di din nyɛ block shɛli. Ti malila block nima. Maa mi bɛ yi pilaani tiŋgbani ka di doya. Paliti maa zaaha nyɛla yim. But ti malila binshɛɣu ka ti mali waligiri li din nyɛ block nima. Din tooi shɛli ni tooi nyɛ block A ka shɛli nyɛ block B. Block A mini block B di zaa namba nim nyɛla yim. Dinzuɣu a yi bi vihiri viɛnyɛliŋga ka block A maa be kantiŋ ha ka block B mirina. Alhaji na chɛ ka nyɛ kpɛŋɔ maa ni neesim. Bɛ ni tooi kɔhiri polo tiri a fɔŋ yindi luɣ yindi. Fɔŋ yiŋga. Ka luɣ shɛli beni maybe let's say Ka pin number shɛli beni ka di nyɛ maybe 75. 75. Block A puuni 75 ni tooi beni, ka block B gba puuni. Ka 75 beni. Ok. Ka block C puuni ka 75 beni. Ka block D puuni ka 75. Ka di nyɛ the same area. Ka di kuli nyɛ the same area. Ok. So a yɛn da polo ka bi vihili viɛnyɛliŋga. Dinzuɣu ka ti yɛli yaa a yɛn da polo nyin kpaŋ maŋ ka a kana Hamdan Estate. Important. Hali a yi bɛ n da ka di nyɛla luɣushɛli polo ka a dali bee ka a yɛn da. Nyin kpaŋ maa maŋ ka a kana. Tuuli ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla shee ka ti zaŋ a nayili gbaŋ maa n-vihi li, ka naan bo soli niŋ site plan ti a. Site plan maa n-yɛn wuhi ti a ni shiri do luɣ shɛli polo maa, di dɛde n-shiri bala bee ka di dɛde m-bala. Because a yi di pa site plan maa, a ni tooi kpuɣi nayili gbaŋ maa ka polo maa do kaman. Zujuŋ ha. Ka di nyɛla a polo maa di dola kpɛŋ. Bɛ tooi zaŋ a chaŋ n-kara kpɛŋ ŋɔ ti kɔhila ti a, ka a ti yɛn mi ka di ʒimi ni bɛ zaŋ a tahi di Zujuŋ polo ŋɔ ha. Domi o bɔri liɣiri zuɣu ka zaŋ a kana ti gɔhi a yoma. A mi ni gbubi namba shɛli maa, di mini namba shɛli din be tiŋgbani maa ni maa di zaa nyɛla but block maa n-waligiri li ni area maa yuli maa waligiri li. Luɣ shɛli polo a ni tooi nya ka bɛ sabi extension pa bee ka bɛ sabi north east bee north west bee north bee residential proper. Di nim maa zaaha di bela gbana maa polo. So a yi deei nayili gbaŋ maa kɔŋɔ ka di mali chaŋ gili ni bɔri a pila shee, a ku gbaali di kaafiya ni nyɛ shɛm. Shee ka a bola site plan pahi di zuɣu. Din niŋdi talahi pam. A yɛn da polo ka site plan beni. Dini n-wuhiri a polo maa galisim ni nyɛ shɛm. Dini n-wuhiri a polo maa ni doya shɛm. Dini n-wuhiri a polo maa waɣilim wula ka di doya. Di shɛli mi doya, di dola viɛnyɛliŋga. Baanjira polo n-nyɛ li, shikuru polo n-nyɛ li, wula polo n-nyɛ li, site plan maa wuhiri di binshɛɣukam zaa. Di zuɣu a yɛn da polo binshɛɣukam zaa, nyin kpaŋ a maŋ ka a bihi li. Kpaŋ ya yi maŋ ka yi niŋ site plan nim la. Site plan nim maa dini n-wuhiri a polo ni nyɛ shɛm. So beni bɛ ni tooi zaŋ poli chaɣu na ti zaŋ kɔhi ti a, ka niŋ li ka di nyɛ site plan muni zaŋ ti a. Ashe poli chaɣu ka ni da ŋɔ. Ashe poli chaɣu ka a da. Two rooms plot. Ka ti kana ni a ti niŋ li ka a mini ban be ban ku ʒini baɣi taba maa ka a mali problem. Di zuɣu a yɛn da polo binshɛɣu kam zaaha. Ti mi lahi malila binshɛɣu ka ti booni li creations. Creations maa nyɛla bɛ ni tooi n yihi layout kaman plan ka di do tiŋgbani maa ni. Ka bɛ niŋ binshɛŋa beni ka ti booni open space bee sanitary bee worship bee school side, market side, lorry park. Di nim maa zaa di yi ti niŋ ka nanim maa bee tiŋgbani daannim maa bee kpuɣi politi maa zaaha ti naagi, a ni nya ka bɛ lahi doli luɣisiri li. A ni boli shɛŋa ŋɔ, a ni boli bolli Dagbanli ka nya nya kaman irin Creation maa. Creation maa. Creation maa nyɛla Di yi niŋ ka bɛ yihi kamani bɛ yihi open space. Open space maa nyɛla di yi niŋ ka poli yaɣu. Beni, kamani fɔŋ beni ka bɛ ti yɛn leei kamani hali fɔŋ maa yi kuli laɣim ti ʒiya. N-ʒiya. Ni yɛn mali yi laɣingu shɛli. Yi yɛn mali yi laɣingu shɛli bee ni yɛn diɛmdi shɛli polo. Ok. So di yi niŋ ka lala bɛ kɔhi tiŋgbani maa zaa, bɛ ni sa pili shɛŋa maa zaa. Ka ti gula lala dina maa. Kamani jiŋli polo, daa polo, shikuru polo, di nim maa zaa, loori paakibu shee, di nim maa zaa bɛ tooi niŋ li niŋ plan maa puuni. So a yi lihi ka bɛ ti bɛ yi tooi kpuɣi lala poli shɛŋa bɛ ni sa ŋɔ maa zaa n naagi, bɛ tooi n doli luɣisiri lala dina maa. Di nim maa ti booni la creations. O luɣisiri li mi maa. Ɛhɛ, a yi nyami ka o bo so veei na ni o ti pirigi dimbɔŋɔ, ka yi ti ŋmaai shikuru ŋɔ polo ti ma. Di pa shɛli gbala polo daa benimi ka o ku ŋmaai li huuhaa. Ka o ŋmaai li huuhaa. Ka ti pa di. Naai ka di pa niŋ nyaɣisim zaŋ ti o. Polo mi lahi kani. Polo mi lahi kani maa, a nya ka o bɔri ni o ŋmaai li bela. Ka maa yi wumda yi nɛma maa gaafa, ti bɔri ni ti neegi salo. Yes, no it's important. Din be tiŋgbani. Hali niriba pam disrespect nanima ka di nyɛ kaman polo yɛltɔɣa. Di mi tahili ka niriba pam lihi ʒiɛm nanim maa bi yila shɛli, bɛ bi bɔhimi, domi naa ŋun bi chani polo ni. Di zuɣu ka bɛ ti yɛli, A yi yɛn da polo, nyin paɣ maŋ ka a vihi li viɛnyɛliŋga. Naa ŋun ku dola yiŋa, ka chɛ ka bɛ niŋ o tiŋgbani zaŋ zaŋ ti o. Di zuɣu a yɛn da polo binshɛɣukam zaaha, nyin kpaŋ maŋ maŋa, di sɔɣi. Di sɔɣi dapolo maa, a yi sɔɣi dapolo maa, a sa n-sɔɣi kuhi. Tɔ, bɛ yɛra. A yi sɔɣi dapolo maa, a sa n-sɔɣi kuhi. No, kuhi ŋɔ n-kuhi polo ni. Domi a yi kuhi, a yi sɔɣi dapolo maa ka Naawuni mi a yɛla, ka problem sa ti be di puuni, ka a zaŋ ni a zaŋ kpe nayili, man naa gba ku lihi a ninni, domi a ni yɛn dali ma m bi mi a yɛla. To lala yi di be biɛhigu maa puuni n-tɛha polo ti gabi ŋɔ maa di naan deei, di naan baligi. Din ku tooi che, amaa di naan baligi. Di zuɣu n yɛrila ban be samban ni ka wumda, ti zo paɣiba mini ti zo dabba zaaha. Yi yɛn da polo, yin kpaŋ yi maŋ ka yi vihi li viɛnyɛliŋga. Kaman ni di yɛri di yɛn labimina di creations maa puuni. Din niŋ ŋɔ, bɛ piriti li o ko m-boli so vihi yina ka o kana ti pirindi. Di pam mi ka gbana puuni. Di pam. Di ka layout puuni, di ka plan puuni. So di yi ka plan puuni maa, bɛ yi kana ni bɛ ti niŋ li, bɛ yɛn zaŋla namba shɛŋa din baɣi li n-zaŋ zaŋ ti li. So nyɛ ŋun bi mi a yɛn kabina ka ŋun din ti be gbaŋ maa puuni ka a mini o mali taba. Ka a mini o mali taba ka ŋun din be gbana ŋɔ puuni ŋɔ ka ŋun mali yɛlimaŋli gari nyɛ ŋun din kani. Amaa a mini o zaa yɛn gbubila gban yiŋa. Di zuɣu a yi yɛn da polo ka tooi vihi di nim maa zaaha, a ni baŋ din nyɛ shɛm. Di zuɣu di tu ni ban be sambani ni ka wumda. Yi yɛn da polo bee yi yɛn suhi polo. Ka di vihira. Ka yi vihi li viɛnyɛliŋga. Shawara doli, shawara lan gbuna bela polo. Yi yɛn da ka chaŋ Hamdan Estate ti vihi li. A ni tooi lahi chaŋ bee Lands Commission nti chɛ ka bɛ vihi li zaŋ ti a. Town and Country Planning ka bɛ vihi li viɛnyɛliŋga zaŋ ti a. Ka di zuŋɔ liɣiri maa di bi lahi guuri gbaari ka bee di pa so m-puɣi ka a yɛn kariti ka lara. Din ku yɛn ka lala. Wahala maa yaɣiya. Wahala maa yaɣiya. Di zuɣu a yɛn tooi suhi lala polo ʒini m-paai a maŋ ka a vihi li pam. Ok, very well. Chɛ ka n lan labina Mister Paayɔ sani ka ti nya nya. Hamdan Estate ni maa, di pa neei pani polo kamani hali ti ni ʒiya ŋɔ, I mean, n tooi wum zaɣila zaɣila kɔhirila politi bɔmbɔnima, but I'm very sure that din kana ka fukumsi saɣitili ni dihi tabili yɛn nyɛla Hamdan Estate. Niriba mali yɛda pam ni yinima. N chɛ ka n na recommend ya because hali hali n nyɛ shɛba ka di nyɛla kaman mani ti first interview la ka bɛ daa wum, I mean ka doli li and they are happy because hali bɛ malila shaawara ni niriba Ankara and they know about you guys hali yi tooi ti ba politi ka di niŋ ba anfaani pam. Pɔi ka Pius naan kpe di puuni. Naam. N gba kuli yɛn zaŋla kpe ŋɔ ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti lala program shɛli ti ni daa niŋ maa NTV nima n-tɛha dindali maa zaŋ chaŋ hali ka biɛɣu ti yɛn neegi n-tɛha n daa receive la call nim paai about 90 something calls calls din yaɣi pihiwɔi chani ha ninvuɣ shɛba ban daa ku call ma ka bɔra and di mi ban daa call ma maa ka bɛ zaa n-kana amaa ban ka maa ni bi gari pirigili bɛ gba nya ni ti ni ti ba advice shɛŋa ka bɛ doli li ka nya bɛ galisiya. So ti kuli yɛn zala kpe ŋɔ. Ti gba paɣiya, ti paɣiya. Eh, nyin di lahi puhi ma because di puhibu puhi man nyii man gbubi di shɛhira ni ʒiya ŋɔ, di puhibu shɛhira be n sani. Eh, ni yɛri a maa, eh, n yɛri a mi ni a gba zaŋ a hankali tum tuma. Yes, Mister Pius, ka n lan labina a sani yaha. I mean, i, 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 institution, i, i company ŋɔ maa ni be shɛm maa, ehm, recommendations yina kaman ni pun yɛli maa, yoma ni kantiŋa kaman dihitabili beni. Ti lihimi about, ehm, Di kaman na so bi ŋma fɔŋ palli bee bi yihi poli palli. Nanim ŋɔ maa wula shaawara m-beni kaman Eden o bɔri ni yi kana ti niŋ wula ka bo ni niŋ alahichi? Layout. Layout ti di pa shɛli bee naa maa o na bi niŋ li. Laadini maa gba wula n-nyɛ shaawara zaŋ jɛndi di polo? Ti ni niŋdi li shɛm bee Hamdan Estate tuma ni nyɛ shɛli ni pun pila ya inquiries beni kaman yɛn da pɔhim kana ka ti ti N-ti vihi ti sani ka ti nya nya polo maa wula n-nyɛ li. Din pahi nyɛla ti lahi niŋdi registration. Registration maa mi piinila layout maa niŋbu. A ni tooi luɣi shɛli polo ka ku sapila nima ka poli ti paai poli ti tuhili bɛ nimaani gba ka mali gbana gba ka a yi dali a ku tooi register li duri ka layout. Registration maa mi piinila di yi niŋ ka confirmation niŋ di ni tooi ku confirm gba ka ku tooi register. Nimaani maa di piinila alahichi ti boli binshɛɣu ni site plan. So site plan maa niŋbu shee ka a yɛn baŋ ni a chaŋ ground puuni a ni nya pila ni alright hali pala ni gari gari gba amaa di system puuni di bi yɛn beni di ka town plan di ku tooi n deei register. Registration maa ku piinila nimaani. So di yɛn niŋ la kamani bɔhi shɛm ŋɔ kamani nanim maa ti mini ba kamani ti ni office ŋɔ ti yi ʒiya Tiŋgbani dani maa yɛn kana ti ka yiko ni tiŋgbani pilaanibu. Chɛ tiŋgbani dani maa n-kana nti n-yɛli ti di ni nyɛ shɛm, a mini lɛbiginsim m-paai ma na di n yaɣili ŋɔ, ka m mi di bɔri ti ni yɛn doli so shɛli bee ka n di kana ni ti sɔŋ ma ti ni yɛn doli so shɛli n-niŋ ka din saha a nya ka ti be ti yɛl o, oh, a mini layout ka ti yɛn niŋ. So di mi ni niŋdi shɛm m-bɔŋɔ. Di nyɛ kamani for instance, kamani ka a ti lihi Ti kpaŋ kaman napilisi. Napilisi naan tɔri naa tiŋgbani ni m-bala. So di yi niŋ la napilisi naai ka a ti ti di ku tooi dii yina ti di niŋdi li la ka naan tɔri naa bi o bi deei izini naan tɔri naa sani. So shee ti di ti baŋ ti mini o ni yɛn nya tab shɛm ka izini maa ti yi naan tɔri naa sani na ka di wuhi na o a mi n zaŋla tiŋgbani ŋɔ n yɛliya ni bi niŋ ma ka m mi zaŋ ti Hamdan Estate ni bi niŋ. So di yi niŋ hali ti naai di yɛn niŋ office kam bɛ kpɛli din ni because di yɛn pili survey nim ni yɛn kana di ti pili din ka bi kana ti piki binshɛɣu ti booni base map bɛ piki li nimaani n zaŋ zaŋ ti town planning ka town planning nim mi gba pirili to dini nyɛ o pa pirili ka palli gari kpɛ baanjira n di bɔŋɔ shikuru n bɔŋɔ daa n bɔŋɔ maa di yi niŋ naai zaa ha bini lahi labisili ti survey nima ka survey nim maa Kana nti yuusi town plan nim la ni plan li shɛm la, n refer binshɛɣu kam din be plan maa puuni n-zaŋ li ti ground puuni n-sali. A yi ku kɔri plan maa n-lihi luɣ shɛli polo ka di ku zami ni baanjira simsi ka di be kpe, a shiri kanna ti paai n-nya baanjira maa bela ni sani nimaani. So di binshɛɣu kam yi niŋ zaa ha, a ni nya ka ti zaŋ tiŋgbani dani maa bini zaŋ chaŋ ti zaŋ ti o, o plan zaŋ chaŋ ti zaŋ ti o. Amin, din ti mali alaafoo ti tuma, ti ni niŋ li shɛm gba, hali di yi ku niŋdi gba, ti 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 ku yɛn deei ti mini o ku yɛn bala. Because di ku chaŋ shɛm ti ni nya o, ti na Shawara ku yɛn bela shawara ku yɛn nyɛli la hali ka di ti naagi ka ti zaŋ ti o. Ti zaŋ ti o ka di naan paagi deei o gba zaa kpɛm maa sani, so paramɔnsi maa, ka o ti deei lihi din simsi shɛm. Because di ka ti niŋ lala maa, a ni lihi kaɣisɔrinim beni, ɛhɛn, ŋumbɔŋɔ naa n-nyɛ o ka o gba mali tiŋgbani ka di gba lee taɣi din ni. So nim maa zaa ha, ka tiŋgbani dari maa sɔɔti sɔɔti li, ka o yihi sokam zaa din simsi ni bɛ niŋ binshɛɣukam n-zaŋ ti. N na ku be a zuɣu chɛ ka nya nya, I mean, di niŋ ka so bɔri polo, di pa shɛli shɛba beni, estates nim ka ban ku mɛra, aya so beni maybe warehouse ka o bɔra, as to which size ka n ni bɔri plot ni ʒi saha shɛli ŋɔ ka n shaawara yuuni yili maa yi ni tooi nyɛli ti ma. Which side? Kaman like polo maa barilim kaman ni ku bɔri polo so beni o yɛli ni no ni o bɔrila pɔli shɛli ni o na bi nyɛli ya ŋɔ ni o bɔrila polo o na bi nyɛli o na bi nyɛli barilim maa ni bɔrili kaman wula ka yi ni tooi nyɛli ti ma Hamdan Estate din na niŋ available at your office ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Ti tooi nyɛli. Okay. Because shɛŋa ti mali pun yɛli ti tuma kaafira Dagbaŋ ŋɔ luɣili kam. Of course. Shɛŋa be Airport Road. Okay. Shɛŋa be Yindi Road. Okay. N-tiɛha pali kara ŋɔ zaa ha. Naawuni gaafara. Din nyamdi ni maa, di zuɣu zaa ha, a yi bɔri lala polo, ti ni tooi nya li ta. Ti mi dii bee n-pami yina ti di yɛli ŋ-ŋɔ, din nyɛ ti tuma ka sokam saɣi ti ni yɛlimaŋli be di ni maa, ti ni baŋ ti ni yɛn doli so shɛli n-chaŋ ti nya li ka di ka yɛltɔɣa shɛli. Okay. Alright. Very well. Pɔi ka n naan labina alahichi sani, yɛn suhimi ka ti deei minti, ka ti ku deei break bila. Ti ku yɛn deela flash of a break ka labina, ti yi labina ka ti bahi kpe yɛltɔɣa shɛli din guui ni ti yɛli maa ka naan qualify a. Yes, m pun teegi a ka a baŋ ni ti mini Hamdan Estate and Development Consultancy nim pɔhim yuuri taba. Bɛ nyɛla ban be fukumsi puuni ni politi yɛltɔɣa din ku yɛn niŋ shɛm ka a mali polo ka di mali dihitabili ni achiika ni Naawuni gaafara ka gabbu polo ka a dama ya. Ti yi labina, ti lan yɛli yɛtɔɣa pam ba chɛ ka n ti yi gaai ka a baŋ na NTV din chani Ghana ko gba maa mi la Zen Food Spices, Lazy Tomato Mix lan nyɛli ka Mister Red Motors ni Marie Stopes Ghana ka bɛ kpaŋ ma puuni ka purogiraamu maa ka di kanna maa yaa NB la taliŋ ka labina di chaŋ kantiŋa NTV. Shɛb kumdila buɣili jagbo, ka shɛb mi kumdi guri gbaya. Doma n-kumdi chaŋla Naawuni a kɔŋko. Tuma nir yi sɔŋdi n nanda a nyaaŋa, a gba kpaŋla amaŋ ka a nanda a tooni. N ninkurigu ŋɔ daa yɛli ma ni daadam yi beni ti me yili, ni di lan mi yihi dunia takahi pirigili. To zuŋɔ, Hamdan Estate Development and Consultancy nim yina ni bɛ ti sɔŋ a ka a yihi dunia takahi pirigili maa. M mi ni sokam mali nia ni o me o dintoli yili, amaa polo bi lahi shihira bɛ di ti yɛri siminti. Di zuɣu fɔŋ pala pala shɛŋa bɛ ni na yihiri pali ti la, ka a yi bɔri polo nimaani ka ka laɣiri din ni tooi yo di zaa. Nyin kamina ti yom biɛla biɛla tiri Hamdan Estate Development and Consultancy nima, a yi ti yo naai ka bɛ niŋ a gbana maa yɛlli kam zaasa zaŋ ti a. Aai, ŋɔ din yaa pala fɔŋ bihi n-yɛn zaŋ niriba bo bɛ maŋa. Hamdan Estate Development and Consultancy nyɛla bɛ ni registi company shɛli under the Business Registration Act, 1962, No. 151. Di zuɣu kamina ti sɔŋmi biɛla biɛla bɛ sani ka bɛ ti zaŋ a polo gbana ti a ka di niŋ a lahiʒibisi. N daa pun yɛla ya bɛ niŋla site plan n-niŋdi cadastral plan, ban yɛn niŋ 99 year lease, ban mali polo ka bɔri surveyor nima, ban mali polo ka yɛn plan li, ŋun yɛn confirmi allocation letter, ŋun bɔri polo ni o da bee ŋun bɔri yili ni o da bee ŋun yɛn kuhi o yili. Hamdan Estate Development and Consultancy nim tuma ni nyɛ shɛli m-bala. Ka yina ni lala so palli ŋɔ ŋun di naan ku tooi kali laɣiri da polo, o gba pa tooi nya o dintoli polo pumpɔŋɔ mɛ yili. Hamdan Estate Development and Consultancy nim bela Kanvili. Bɛ mini Wɔbigu paati patala baɣila taba. Bɛ tumdila biɛɣu kam hali alahiri dali gba. Yɛtɔɣ shɛli yi bi neei ti a, bolim ba 0209 77 79 72 ni 0540 52 62 63. A ni tooi lahi boli 0503 33 33 17. Niriba ŋɔ yimina ni bɛ ti nani ti nyaaŋa, to ti gba nanimi ti tooni. Dali pa Naawuni, o di nyɛ Naawuni to ti naan ku lahi be. Saɣirimi ni dede ya, ka ya ni ya saya, ka bɛ daa saɣi ni dede, ka lahi nyɛli ni m pooi ka paɣa pam n-na ku niŋ yɛda zaŋ ti NTV ŋɔ maa. And of course, m mi ni a zaa ha ti ni pooi ka paɣa mi na Zen Food Spices, Lizzy Tomato Mix, ni Mister Red Motors n-ti pahi Marie Stopes Ghana bɛ kpaŋmaŋ puuni ka program maa ka di kanna maa. N ku yɛn yihimi gahim ka puhi ka paɣi Mister Red Motors pam. Lala Mister Red Motors ŋɔ maa, Naawuni gaafara, bana m-be Tamale ŋɔ ka mali fukumsi ni Apsonic moto balli kam zaa ha ka a yi bɔri li, imma Jaguar n-nyɛ li, imma moto keni n-nyɛ li, yɛloyɛlo n-nyɛ li. Hey! Bee Ben Ali Motors maa ka a bɔra, nyin ku kpaŋ maa maŋ ka a pɔha yooni Mister Red Motor Bikes, lala Mister Red Motor. motorbikes ŋɔ maa, wata waɣisi pali daa ŋɔ zuɣu ka di be yaa pɔi ka a naan paai roundabout maa a nuzaa zuɣu ka bɛ be. Di mi nyɛla a yuli a roundabout, to a roundabout maa kanna a ku yaɣi Ghana Water nim Regional Laboratory la bani ka a yɛn paai next year. Naawuni gaafara. Hey, nimaani ka a yɛn da moto ka di mali dihitabili ni achiika pɔi ka moto maa naan fiksi na ka a deegi a gbana ka naŋgbankpeeni ka di puuni kamani Hamdan Estate ni niŋdi li shɛm maa yaa. Di ti daai ni bakachi ka di ʒe ni a kpɛna forest ki ti explain ti tab ka kpɛhi tab ka bi lahi labisi a. No, ku kpaŋ maa maŋa, a gba ku gurigu maa maŋa, a ni yɛn da moto ka a ku chaŋ shɛli polo n gba ti dali ka deei gbana ka bi ti a helmet ka ti a rain coat hali bɛ ni tooi ti a wo ka a na niŋdi bala bala ka di ti naan niŋ ka a moto kpuɣi ka a daa bahi yaa. A gba ni bɔri connection binyɛra dabi shɛm maa, a mi biɛɣu kaman be police station explainira ka pa criminal so a gba kpa zuɣu yi di puuni yaa. Yes eh, n ni puhi ka paɣi Mister Red pam ni tuntumdiba maa zaa ha nangban yindi ban ku be eh Mister Red Motors maa. Yes eh, man pun taai lahabali nyɛ ti mini Hamdan Estate nim pɔhim na yoori taba ka lala interview ŋɔ maa ka di niŋ ma anfaani pam n dihi tabili ni a gba bɔhim yɛtɔɣa pam because yɛtɔɣa shɛŋa beni ka ti ni ʒi zaamani shɛli ŋɔ maa ka di be zimsim ni zaŋ ti niriba pam. Hali shɛba beni ka di ku nyɛla o chaŋla shikuru viɛnyɛliŋga, o ku chaŋla shikuru. Hali musulimi gba ŋa karachinim ka bɛ tooi gabi polo ni paa, o chaŋ shikuru viɛnyɛliŋga, o ni neeya viɛnyɛliŋga, ba di ti kpa polo yɛtɔɣa ŋuna, Naa Gaafara ka bɛ ku gabi o ka o explain li hali ti explain li je yaa. Din niŋ maa zaa ha, di anfaani ka ti diri zuŋɔ dabisili ŋɔ ni Hamdan Estate, Mister Pius beni n-ti pahi Alhaji Hamdan maŋmaŋa. O ŋuna, ŋɔ ŋuna Naazo faculty n-kuli nyɛ o zaŋ jɛndi polo mini dihi yɛltɔɣa nima. A ku kpe o ŋuna shikuru ka a kpe maa yaa. Alhaji ti pooya ka paɣi pam. Chɛ a labina a sani ka ti nya nya. Alhaji, pumpɔŋɔ eem Hamdan Estate eeh n-ti a dihi tabili maa beni kamani i gbubi yɛmaŋli pam eem. Polo yɛtɔɣa, chɛ ka n na chɛ ka a ti advice ŋɔ pɔi ka ti naan labina. Niriba pam tooi mali yɛtɔɣa shɛli kaman di yi pa shɛli polo yɛtɔɣa o bɔri polo ka bɛ wuhi o ka o yɛri shɛli polo ni mɔɣu ni nyɛli shɛli beni ka o yɛn ni niŋ ni kpe ŋɔ maa ŋuna ni niŋ ni jɛŋgbuna ni ka a ku zaŋ o chaŋ ti niŋ maa ni ʒinibu ku tooi ʒini kpe. N dina bɔrimi ni n nya nya advice shɛli a ni mali ni a ti ban mali kɔrisi ni polo bee I mean if it is necessary. That biɛhigu puuni ka a yiɣisiri na, ka di simsi ni a gbaari biɛhigu puuni bee hali wolima ka a ku niŋda, di mali talahi ni a bo polo n-zali a maŋ bee a mini a iyaali. To m paɣiya pam. Naam. A yi kana ti lihi kamani a ni yɛli shɛm maa, n-ti advice zaŋ chaŋ poli daribu bee poli suhibu polo maa. Naam. Di beni ti ni tooi ti. Maa mi polo ni be shɛm maa, palo di ka mɔɣuni. Ok. Polo ka mɔɣuni. Daba. Di, di, di bɔri polo ka bɛ zaŋ a zaŋ chaŋ ka a yi ni mɔɣuni n-nyɛ li. A yi bi deei li, a sani ti ku ma a tilo. Oyo. Domi polo ni be shɛm maa, di bi dira. Ok. Di mi bi nyura, di bi, di ka dan soli. Di yi ku niŋ ka a deei li, a suhu li zaŋ sɔŋ. Yuma ayi yuma ata a sa chaŋ nimaani a kuli ha baŋ ni soli. Lala ŋuna. A nya ka niriba ŋme n-gili li zaaha. Dinzuɣu kamani shɛba beni, yɛlimaŋli o bɔri ni o tooi da n-ku be o suhu polo maa n-tooi ku niŋ binshɛɣu zaŋ niŋ di ni zaŋ o ma paɣa kpɛna ti niŋ di ni. Lala pali ti beni ka a ni tooi deei n-vihi di zuɣu ka da bee ka suhi. Ka pali shɛŋa beni ka di na ku nyɛ bɛ ni na ku niŋ new layout la, din ŋuna so na ka nimaani. Kaɣisɔri ni n-nyɛ li ka niriba ku niŋ. Ka bɛ na kuli niŋ pili pala maa ka bɛ niŋ din ni ŋuna a ni tooi deei li yuma ayi yuma ata a sa chaŋ nimaani a kuli ha baŋ nimaani din taɣi biɛhigu. Di zuɣu di yi niŋ ka bɛ yi niŋla poli palli bee poli pala di yɛli ni mɔɣuni n-nyɛ li. Lala ka ti banima maa bee ti yaanima maa daa bi lihi paagi ka ti ti kulila mɔɣuni maa. Don wula n-nyɛ mɔɣuni? Ti banim maa bɛ daa je pala noli pam ban kuli be Tamale ŋɔ maa zaaha saamba yɛm be pala maa noli. Di yaɣiya. Bɛ daa lihiri ni a ni a yili baɣili palli noli ni a bihi guuri n-kpɛri deei loori ni ka bɛ tooi deeri li. Di zuɣu ŋun yɛn da o bɔrila deei din be puli. O bi bɔri palli noli. Ti mi ni ʒiya saha shɛli ŋun nir kam ŋun lahi suhi polo bee n-da polo, o bɔrila palli noli. Di pumpɔŋɔ ni neesim maa kana ka bɛ tooi pilaaniri li viɛnyɛliŋga, ka yiya dibayi zuɣu kam zaaha ka palli gari, yiya dibayi zuɣu kam zaaha ka palli gari. Lala ka bɛ pa niŋdi di zaaha. Di zuɣu a ku tooi da polo ka palli ka nimaani, naɣila ŋarigu ka bɛ na ku deei n-firigi. Ŋarigu maa nyɛla di yi niŋ ka di na kuli nyɛ tihi ka bɛ na kuli vuɣi. Ka a chaŋ ti deei ni a ti n-ti a suɣili nimaani. To di niŋ lala ŋun di niŋ ŋuna a ku nya palli nimaani. Domi pali yaɣa n-na kuli nyɛli deei n-doya. Amaa bɛ ni pilaani shɛli, bɛ ni bo ti niŋ binshɛɣu ka booni pilaanin maa, bɛ pilaani li mi ka di be gbana puuni. Ka palli beni ti booni binshɛŋa access road ni lane nima. Di yi niŋ ka gamo shɛli ti yɛn gamo gamo niŋ ka fire service ni bee di ambulance ni tooi kpɛna di nim maa zaaha bela pilaanin maa puuni. Ka bɛ tooi deei bɛ tooi niŋ. Dinzuɣu a yi di yi niŋ ka a yi bɔri polo ka di nyɛla a bee m-mɛmi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka bɛ zaŋ a chaŋ ti wuhi li, soli beni ni a tooi deegi zaŋ sɔŋ domi polo bi nyura, di mi bi sɔra. A ni tooi deei li zaŋ sɔŋ yuma ayi yuma ata maa a ni bɔri bukaata shɛli maa a ni tooi deei n-zaŋ li zaŋ. Ka n lee yɛn kpahi m ma bihi zuɣu ni kaman ni di pun kul yɛli allocation la. Yɛtɔɣ shɛŋa beni ti ku tooi yɛli li amaa ka kul ni yɛli di saha kanna. Dinzuɣu ka n yɛli ye a yi suhu polo naa sani, nyin kpaŋ amaŋ ka a karim allocation maa. Allocation maa yiri ti yɛtɔɣ kara pam. M be n yɛli amaa ban kam da polo bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ kpuɣi allocation letter maa. Yɛtɔɣa be din ni. Yɛtɔɣ kara be di ni pam n-zaŋ ti nir kam ŋun mali polo. Nyama a yi di lihi nayili gbaŋ maa ka bi karim li viɛnyɛliŋga ka zaŋ kuli ti zaŋ sɔŋ, ka yɛtɔɣ shɛli sa ti niŋ, a yi zaŋ li zaŋ chaŋ kootu nim bee bɔha di puni bɔhigu a ku tooi labisi li. Dama a ni deei gbaŋ maa, gbaŋ maa gbaŋ maa bɔhi a la bɔhigu. Ka a saɣi ti. Ka a saɣi ti. Ka bi niŋ din tu kamaata maa. So di yi sa ti niŋ ka yɛtɔɣ muɣisirili be polo maa ni, a yi chaŋ kootu ni bɛn bɔhi a di bɔhigu, ka a ku tooi labisi li. Nyama ti ni suhiri polo maa yaa, ti malila binshɛɣu ka ti booni li ground rent. Nyɔŋ polo maa ha bɛ booni la ground rent. Kpɛŋ ŋɔ na bɛ booni la ground rent kamani nyɔŋ polo bɛ booni la kurinkasa. Gbɛngbɛri m-booni li lala maa. To ŋ-ŋɔna ka ti booni li tiŋgbani yɔri. Di yi niŋ ka a yi suhi polo naa sani, di zuɣu ka n ʒi lease ŋɔ na. Lease maa di nyɛla 99 year lease. A gbaaya a suhi polo naa sani, bɛ ni yɛn ti a allocation la. Alhaji na kpuɣili ka nya nya so that n production team maa you focus on it ka ti nya nya. Lease copy m-bɔŋɔ. Ti ni booni binshɛɣu lease copy maa. Okay, very well. Din ka ti booni maa. Okay, alright. A yi da polo, ŋun maa n-tu ni a niŋ binshɛɣukam zaa. To a yi niŋ dimbɔŋɔ ŋuna n-tɛhi a gbuɣinli n-kpalim guli a polo maa. Naawuni gaafara. Domi, kamani misali ka yɛn ti, di yi niŋ ka m ba Kamvin lan ti polo, ka a zaŋ kana n yɛbigu kpɛna a sani, n yɛbigu kpɛna a so Kamvin lana. Ka Kamvin yɛbigu kpɛna a ti yɛli ni din niŋ ka o da pali ti maa, o saɣi zaŋ ti. Ka dihi o nuu, ka a naan kpuɣi li n-naan zaŋ li tahi n dan yaa naa sani. Ka n dan yaa naa gba ti lihi a, din niŋ ka n yaaŋgi gu kpɛna a tim o. N gba saɣi ti o tib maa, ka dihi o nuu di zuɣu. A gbaaya, ka a ni kpuɣi li labina n-naan zaŋ li chaŋ kootu ni. Ka kootu gba naan ti lihi a, din niŋ ka nanim ŋɔ maa zaaha saɣi ti dom ban su tiŋgbana maa, ka bɛ zaaha ti saɣi ti ni bana n-taali ŋɔ maa yaa, ti gba saɣiya zaŋ zaŋ ti. Ka gba dihi bɛ nuu. Ka a naan zaŋ gbana maa zaaha labina Lands Commission. Ka Lands Commission gba naan ti lihi lala niŋsim shɛŋa din niŋ ŋɔ maa zaaha, ka gba naan yɛli yaa, din niŋ ka bambɔŋɔ maa zaaha dii saɣi zaŋ ti a maa, ti gba ni. N stamp li zaŋ na n-ti a, ka gba naan niŋ the necessary documentation din tu ni bɛ niŋ binyɛr shɛŋa di puni zaa, ka bɛ niŋ li, ka pii ŋ-ŋɔ maa zaɣ yiŋga zaŋ ti a. Buku ŋɔ maa dibata ka bɛ yɛn niŋ. Bɛ yi naai li, ka Lands Commission ka bɛ yihi zaɣ yiŋga zaŋ ti a, ka gbubi dibaayi. Di yi ti niŋ ka yɛtɔɣ shɛli, gamo shɛli paagi a polo maa bee a gbana maa, a yi kana ka a ku tooi lahi nya ŋɔ maa, a yi kana Lands Commission bɛ yɛn bola soli n-ti a ŋɔ maa zaɣ yiŋga yaha. Dinzuɣu bɛ ni deei dibaayi shɛli la, ban yɛn zaŋ li n-sɔŋ a aʒiya n-gul a, bɛ ni ku dol a doo. Dama bɛ yi zaŋ di dibata maa zaaha zaŋ ti a, yɛtɔɣ shɛli yi sa ti paai li, a yi kana nimaani a ku deei, a ku lahi tooi nya di gbaŋ. Dinzuɣu lala ka bɛ pa niŋdi li pumpɔŋɔ. Dinzuɣu leasing di yɛla di yɛla kpɛm pam. Ti boonila binshɛɣu ni yɛli ground rent maa. Dinzuɣu a yi deei polo kam, nyin lihimi di deei, bɛ yi niŋ lease maa ti a, nyin lihimi di nyaaŋa, a ni nya ka bɛ sabi. Di binyahari zaŋ pa, a nya ka bɛ sabi plot number din yina luɣ shɛli polo. A nya ka bɛ sabi din be district shɛli ni, Saɣinarigu n-nyɛ li, Tamale Metro n-nyɛ li, Savelugu n-nyɛ li, a nya ka bɛ sabi di zaaha zaŋ pa, ka naan sabi di use ni di pun yɛ ya gbɛbu shɛli la, a nya ka bɛ sabi di residential. Di yi nyɛla commercial, a nya ka bɛ sabi pa commercial. Di mi lahi nyɛla industrial, a nya ka bɛ sabi pa industrial. Ka naan kana ti wuhi yuma la ka ti yɛn taai li. Ka bɛ naan zaŋ li zaŋ pa din nyɛ residential maa, di nyɛla yuun pihiwei kɔbigi yinka, 99 years. But din nyɛ commercial, di nyɛla 50 years. To nyama binshɛɣu lahi kana kpɛŋ ŋɔ, di yi niŋ ka a nyɛla kaman foreigner, nyin dee pa bilichini, kaman Ghana bilichini. Ka yi yila tindu shɛli na n-kana ni a ti suhi polo bee n-ti a la 50 years, ti muna zaa ku tooi niŋ ya. Di hali din nyɛ residence maa, Di yi nyɛ residence. Bilichinim maa ba ni yɛn nyɛ shɛli 99 years maa. 99 years maa, nyɛ ŋun nyɛ A nyɛ sana. la. Dinzuɣu m banim bee dee n yaannim ban mali politi tira ka type lease nim la, bɛ lihimi din niŋ zuɣu. Kaman Nigeria, kaman Nigeria ni kuli be ŋɔ kana. Di mi yaɣi Nigeria nim pam mali polo ya ŋɔ pam. Ka bɛ niŋ li 99 years li tiri ba. Di bi tu. Di bi tu. Di zuɣu a yi chaŋ office maa ni gba bɛ yi tooi vihi ti n-nyɛli domi yuya maa, amaa yuya maa bi ŋmani taba. Bɛ yi ti baŋ ni yuli ŋɔ maa ka Ghana yuli n-nyɛ li, bɛ ni draw ya other attention ka che ka bɛ labisi di yuma maa na tiŋa. Talahi n-kuli nyɛ li. Domi di ʒimi ni yuun pihi, yuun kɔbigi yinka maa, a lahi labisi tiŋgbani dambi n-zaŋ ti o. O niŋ o suha. O niŋ o suha. Ka ti a saha shɛli a ni mali fukumsi di zuɣu. So after 99 years maa, di yi paagi. Shee ka a lab o sani. M mini m ba bee m bee n yab Yaakaza mini naa Yaakaza daa gbaagi alikauli. Zuŋɔ maa mi, alikauli maa mi paaya, ka n kana ni yi ti ti ma izini ka n na kuli deei m beni. Ka nanim maa naan tɔri ŋuna cham ti bo guli Yaakaza na, ka ti mali gbana maa zaŋ ti a, ka a ʒiya. Di kul ŋmanila kaman a ni yihi a yi duu. Lala n-kul nyɛ li. Bɔha, ti saha maa dini ni ti saha maa naai ya, but n dihi tabili ni m mini a zaa ha niŋ anfaani, but pɔi ka n naan labina ti deei bɛ kpaliŋkpaa bee bɛ zinli din yɛn nyɛ bahigu dini. It's important that sabimi number ŋɔ sɔŋ, ku sabimi number ŋɔ sɔŋ, 0503333317. First number na bala, 0503333317. Lahi sabimi number ŋɔ yaha, 0540526263. Yaha ni boli number maa yaha di chɛ ka di gaba yaha, 0540526263. Lala number dibaayi ŋɔ maa m bɔrimi ni a sabili sɔŋ ka store yili niŋ a phone puuni. Ku sabi ma Hamdan Estate ka di be a phone puuni. Hali di yi na niŋ ka ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ka a ka yiko bee ka a ka kɔrisi bee ka a ka niya ni a ni da polo bee a ni kpe polo yɛtɔɣa ni, sabimi number maa sɔŋ ka di be a sani. Hali di yi ku pa polo ka a yɛn da gabbu ti ni tooi gabi a mabia ka a bɔri ni neesim zaŋ jɛndi polo yɛtɔɣa because ti ni niŋ anfaani shɛli ŋɔ maa hali Alhaji di simsi ni Lands Commission nima ka bɛ niŋdi lala interview nim ŋɔ maa hali ti nanim maa maŋmaŋa di simsi ni bɛ chɛ ka ninsalinima understandira polo yɛtɔɣa puuni because niriba pam disrespect nanima ka di nyɛla ni lahi gabi bɛ gabila polo kɔhi ti man nanim maa gba bɛ bi lahi zɔri vi bɛ gabirila polo kɔhiri tiri so ni tooi yɛri yɛtɔɣa shɛli gba ka dabiɛm gbaagi a ka di nyɛla o bi niŋ o ka fahim ni polo yɛtɔɣa. So a yi nyami ka o yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di nyɛla o gba bi yurimi o ni di o wahala maa ti nyɛ o alaala ka tayiɣisi mi kpe n-gabina di puuni, o yɛn dala polo, o yɛn bɛ n-ti o la polo ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ nima ka gabbu ti beni. Dinnim maa chɛmi ka di nahindi biɛhigu. So di simsi ni Lands Commission nima ni ti nanim ŋɔ maa ka bɛ tooi bo programs ŋ-ŋɔ maa n-niŋda ka ninsalinim niŋ anfaani ni polo yɛtɔɣa puuni. A ni yɛn mali di hankali shɛm yaa ni ti saha maa gariya. Pius, kpaliŋkpaa dini ka a yɛn zaŋ di m-pahi ba labi tima location ŋɔ maa ya ka ti yɛn bo n-nyɛ yi office maa a di tima li. Location maa bela Kanvuli bus stop. Boliga pali daŋ ŋɔ zuɣu m-bala. Aba. A yi yi town polo chana. A yi ti paai Donima signboard la, yɛn lihi maa nuzaa ti be nimaani. Aba. A mi yi yila Savelugu polo bee Boliga polo kanna, a yi ti paai BCI, nyin chɛli ka dahi nudirigu polo, a yi yaɣi B5 niŋ signboard la ti lahi be nimaani. Very important. Okay. Alright. Number nim maa nyɛla 0503333317 and again 0540266263. Two numbers maa pa ti screen maa zuɣu yaa. A ni tooi boli li yoma ka a bi be kantiŋa hali silimiin tiŋ ka a yi be, Naawuni gaafara. Ni noombil ni kul yiɣiri zuɣusaa, o kul ti maanila tiŋ yaa. A ni mali kɔrisi ni a ti kana yaa, n fɔhim yina kaman Kumasi. Accra ni Takoradi ni di kpariya paa hali ban mali fahimta ni ʒinibu ni business yɛltɔɣa puuni bɛ attention pa drawing mi to the northern region hali alahaji nim jɛndi bi yɛri li. Pumpɔŋɔ investors pam ban bɔri polo mini yɛltɔɣa nima northern region ŋɔ ka bɛ pa kahi kuna yaa. Di chɛ ka a ti mi bilichini ka baɣisiri ginda a gba kpaŋ maa maŋa ka a du a chɛ ka a pɔhi a yuugi ni Hamdan Estate nima din ku yɛn niŋ shɛm ka a gba ku mali poli bili poli kɔɣu shɛli ka di ku doya. Hali di leela investment, hali di yi ti niŋ ka a dee a ni yɛn me yili, alahaji dahin shɛli ka a gba kpuɣi kɔhi ka nya nyɔri, mari gba beni. Ka a zaŋ ti so. Eh, oh no, ban kɔŋ kɔhi la bɛ. Alahaji dini ka a yɛn zaŋ pahi kpali kpaa ka ti kpali faagi ni a ni ku yɛn puhi shɛba? M paɣiya pam. Naam, ti gba paɣiya Alahaji. Saha shɛli yin ku ti ti ka ti ka ti neeri ti mabihi maa nini maa, eh, tɛha politi di mali bee luɣa luɣa pam ka di be ni ti kpe n-kpe di puuni but pamla saha maa saha maa bi galisi alright ti yi ku lahi gbaai saha biɛla ti ni lahi ti labina it's important di yi ku niŋ gba ka salo maa yi lahi bolindi na bɛ ni teei ti yɛltɔɣa shɛŋa din beni ka ti sabili sɔŋ ti ti ʒili ti ni lahi zaŋ li zaŋ ti n ku yɛn zaŋla kpe ŋɔ ka n tɔɣisi ti office maa yɛltɔɣa kamani zaŋ jɛndi di ground rent la polo. Di yi niŋ ka a yi suhi polo ni a sani, di mali bukaata ni a yom di ground rent. Pumpɔŋɔ nanim maa zaaha pa nyɛ malila lala saha maa. Ground rent maa nyɛla bɛ ni suhi a polo la, bɛ ni niŋ polo la suhi a la. Di mali bukaata pam ni a yom li. A bi tooi yɔri li ka lala bɛ ni ti a yuuma shɛŋa ŋɔ maa, 99 years maa bee 50 years maa paagi, naa maa mali soli ka o deegi o tiŋgbani. Jirambiisa n-nyɛli ka a me n-zali, bɔ n-nyɛli ka a me n-zali ka a ku tooi yihi takoro zaɣ yiŋga di puuni. So yi ni tooi, a tooi kpaɣi jirambiisa m-bala? A yi ni tooi kpaɣi jirambiisa ŋmaliga, ka a kpuɣi ŋmaliga. A mi lahi kpuɣi ŋmaligi, di nyɛla zalikpana n-yɛn di a yaha. Dama tiŋgbani maa daa nyɛla di tiŋgbani palli doya. A ni kana ti ʒini di puuni maa, a kpuɣili maa maa mi ni bɔɣili ni dɔni din ni. Shee a ŋari li. Shee a ŋari li. Di zuɣu di mali zalisi pam. Alright. Mali zalisi pam. Alhaji, di paɣiya, ti saha maa gariya zaaha. Di ni ka di namba nim ŋɔ ka bɛ ku boli mi namba nim ŋɔ, Alhaji di nyini shɛli kam zaaha sɔŋ ti. N yɛn zaŋla namba yiŋga shɛli zaŋ pahi. N zaŋ pahi bo, di ŋɔ boli li ti ma. Lala namba maa n-nyɛ 020. Okay. 020. Okay. 9777. Alright. 972. Okay, very well. 020 9777 972. Okay. A ku boli lala namba nim maa. Alright, very well. Di zaaha bela WhatsApp nim zuɣu. Okay, A yi ku bɔri ni a lahi nyɛ ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba, a yi ku lahi kpe WhatsApp zuɣu, a lahi deei n-tooi vihi li. Alright. So n ku yɛn zaŋla kpe ŋɔ ka puhi ti ti tumtumdiba maa zaaha, Very well. Lands Commission nima, Survey Department nima, Okay. Stool lansi nima ni nanim maa zaaha naŋgban yiŋga ban bɛ izini ni ka ti tooi deei n tumdi maa, a ku tooi n-kpe naa tiŋgbani ni ka o bi mi a yɛla. Dinzuɣu ti puhiri bɛ zaaha ni ti yi kpɛrilanim ban kuli pahi ka yɛn zaŋ kpe ŋɔ n-ku tooi yiɣisi ka bɛ puhi m ba Kanvililana ka o ti zo Alhaji Silimbɔma Naa ka gba beni ni m ma bihi zaaha naŋgban yiŋga. Alhaji ni yɛli maa, a ku lahi bɔri a ni tooi kpe Facebook nti like ti page maa. Ka kpi n-type Hamdan Estate Development and Consultancy. Ka like li. That updates kaman yɛn nyɛri la dini. Very well. To di gbaaya m puhiya ka paɣa pam kpe ka n gba yɛn zani ka puhi ka paɣa ŋɔ kam zaaha niŋ katari ka gbaai NTV yoma ni kani tiŋa Naawuni mali sokam zaaha bukaata yaa Abigail MFA as always ŋuni n niŋ in charge of the cameras maa Ahmed nyɛla ŋun be FCI maa. Naam. Paɣaba n-lee da politi nyaŋ dahi. Ɛɛ bɛ pa baŋla di daashili. Paɣaba maa pa baŋla di daashili. Ɛɛ bɛ baŋla di. Bɛ kuli kpamla ti mabihi maa yaandi. Naam. Bɛ mi lihirimi ni politi maa di waɣiwaɣimi ka biɛɣisa ni ka bɛ zaŋ o tirisi tooni ha. Dinzuɣu a yi kuli mali liɣiri ni a suhi a polo, n cham ti suhi din maani shaawara yiri saawara viɛla, amaa ka lahi saɣindi bukaata. Lala n-nyɛ li. Ok. To ti gba paɣiya yaa. Yes, man pun yɛli ya Abigail Mefa yaa niŋ in charge of the cameras maa. Ahmed nyɛla ŋun be MCR ka ku sabisira. A mi bo sabisibu m-bala maa. Ti a nya nya. Arthur Kojo Boateng is the CEO of AKB Multimedia. Ni ŋun kam zaaha mali kpaŋmaŋ ni program ŋɔ maa ti puhiya ka paɣi pam. Marhaba, marhaba. Yɛ nandam bia yɛ salima ka bambɔhi gari kɔbiga. Nudirigu kpiɔŋ zuɣu ka nuzaa piri baŋa tɔ amaa ni yi ku nyɛ shɛli kam yaa zanimi yim ka saɣi ti ni kuli n-kuhi lahi kɔbigu ku ŋmani paliga. Mohammed Hafiz the Trender. We out. Bye bye. Salam.